Ass-agi daɣen, mmektaɣ-d baba, ad t-yerḥem Rebbi, acu ssebba, leḥḥuɣ di ṭumubil, rriɣ-d la chanson n Ibrahim Ṭeyyeb, Bint Asma Tebɣa. Mmektaɣ-d, asmi akken i d-ffɣeɣ akken i selleɣ-as, ttɛawadeɣ-as. Baba, ad t-yerḥem Rebbi, ur isell ara aṭas les chansons, la musique, c'est rare. Isell kan Mengellat, Ayt Mengellat. Ayt Mengellat, iqqar-ak chanson à texte, dagi qui l'intéresse netta. Akkagi, de temps en temps, chaque chanteur ad d-ikkes une chanson, acu teɛǧeb-it, mais ḥaca Mengellat isell pratiquement kullec. Bon, nekkni meẓẓiyit imir-nni, Mengellat, chanson à texte, ur neẓri amek, mais c'était pas bon. Après, asmi d-wwiɣ, mmektaɣ-d tura d CD-nni n Intas, selleɣ-as, selleɣ-as, après, netta, ẓriɣ belli ur s-tewqiɛ ara, ma d-terreḍ akka la musique, il s'intéresse pas. Armi d yiwet tikkelt ufiɣ-t-id as-isell. As-isell akkagini, yekcem deg-s bien. Tura deffir akkagi. Cfiɣ, daxel tkuzint, lecteur CD-nni akkagini, f yiwen, la machine à laver, annect-nni, i t-nesers. Après, yewweḍ-d le passage-nni n ddikni, yenna, asmi nettwali qqar-as ttwagezmen si lǧedra-nsen, ddikni, yenna, heddreɣ-am-d ɣef tsusmi n lebda, yiwet, yiwen yiḍ taddart texla, ur d-ufi wi ten-imeḍlen. Yeɛǧeb, iḥuza-t le passage-nni. Tekka-yas le poste-nni s lbunya. A sidi, yebda yettṛeyyi. Iḍwer-d asen-yeqqar d lɣeṭ wagi. D lɣeṭ. Ad isel kan mbeɛd i la chanson i s-yettɛawad. Netta, ad t-yerḥem Rebbi, ma t-yeɛǧeb joueur de football, surtout ḥaǧa n lfen, un acteur, un chanteur, akini d lɣeṭ wagi. Ba, ba, ba. Netta, ad t-yerḥem Rebbi. L'expression-agi s laṣer ɣur-s. Ttḥewwiseɣ ad fehmeɣ acu zeɛma d lɣeṭ, icebbeḥ Rebbi zeɛma, ccɣel abɛaḍ ad k-d-yessalin akka les émotions alma yettufik. Ah, d lɣeṭ, ba, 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 ba. Iwet lpost s lbunya. Yezmer. Iɛǧeb-as mliḥ, après isell-as kan. Yufa-t-id yiwen umeddakel-iw, Qader, ad t-iḍekkeṛ Rebbi s lxir. Ini-k yiwwas ad naf Dda Muḥend yuɣ-d lɛud. Ini-k ad naf yeqqim dagi di lḥara yettɣenni. Yettɣenni. C'était bizarre, ad walaɣ baba, ad t-yerḥem Rebbi, akkagi, iḥemmel une chanson. C'est rare.